Ana ngai vo. Lamka lang toh Kanggui lang kikhet dan kahin sei ding, kikhetna. Lamka lang te hin film le album tho lang sang agot uvin, Kanggui lang te hin games and sports agot uve. Chule Lamka langa hi eiho Kuki society sunga tribe jouse um ahin, tribe tamtah pao kimanga ahin, Kanggui langa hi hile, eiho Kuki society sunga Thadou tribe te le um ti thei ahin, Thadou speaking bou chi ahin. Jeh ahin, nahin dan u jat chom chi ahi jeh in, kidem dem tapouvin, na ki-oimo mo to tapouvin chu kahin sei nom e. Kasei hi, dihna sah sah lou u, comment a nasei tauvo na, loi te ho kiheto tau hite. Chan chu hi kahin sei nom.